Kell käime, nüüd kõlab avavile, keskringist on pall mängu pandud, Tartu Tammeka seda teeb, vaatame koosseisud ka üle kodumeeskondast. Mätase peale läheb pall villotadal vastas, Mätas üritab konksutada, leiab, et iia, tii tõstab tagumise posti suunas sealt, tõustakse kõrgele ja tuleb ka löök, Puri. Vaatame, Krutokoolov vastas, Puri läheb väga efektselt mööda, Puri läheb ärava suunas ja lööb, aga nurk oli päris terav. Tammekale välja pannakse murule, Krutokoolov on teda kõvasti hakkinud, nüüd teeb Mätas jalge vahelt villotale ja saab liikuda ise värava poole, konksutab veel keskele, leiab sööduga üles, lang otsib ette poole, Veelma lööb 1-0 ja 41. minuti alguses asub Tartu Tammeka seda mängu juhtima. Patrik Enro Veelma avab selles mängus skoori. Ja tema jaoks hooaja esimene värav. Just tahtsin öelda, et Pärnu ka nüüd suudab natukene palli hoida, aga tuli palli kaotus ja ilus kontra ja läbisööt ja ongi värav. Ja Tamme staadioni publik jubeldab kõige suuremat fännid kahtlemata. Vaatame nüüd, kas Vaprusiit tekita midagi tsenderdus tuleb, Abdallahi peale, aga Abdallahile jääb see natukene kõrgeks, mulle tundus. Nüüd Sinilaiul palljala peal Sinilaid lööb ja otsib esimest ristnurka, aga ikkagi selgelt üle. Ja Vaprus kaitses ikkagi võtab kiiresti kompaktselt kohad üles. Ja nüüd Kuharevil palljala peal, Kuharev läheb löögile, Kuharev lööb ja 2-0 ja noh. Super vahetus mees, nagu öeldakse. Aleksandr Kuharev 57. minutil lööb Tammeka teise värava ja see tuli ei kuskilt. Ei ole palju aega vaja mehel, et tuli sisse ja kohe ka tasuks värav. Aga jällegi need seinasöödud, mis jäävad mul nagu Tammeka mängus eriti silma, et järjekordselt oli seinasööd ja sai läbi. Aga samas on hea, saad kõrge pressi peale panna ja näed väga raske olukord jälle. Ja nüüd Vainu ebaõnnestub selle palli klaarimisega, Lang mängib värava ette, Mätas ja siit lüüakse ja siin on kolmas ja see läheb nüüd ikkagi Hendrik Vainu kapsaajada. Henri välja lööb kolmanda ja 66. minutil asub Tammeka 3-0 juhtima. Oligi, et tundus esialgu, et teniste pall on võib-olla nii-öelda tühja kohta, aga saadi hästi press peale ja sunniti Pärnu mängima väravail tagasi, kes siis ebaõnnestus ning siis lahendati ilust ära. Ülmavereline lõpetamine ja mulle tundus, et see oli Kevin Mätas, kes niimoodi sööt oli juba temale tulemas. Tammeka tulemas 2-2 vastu rünnakule, Veelma mängib palli vasakule, Kevin Mätasele, Mätasel on palljala peal, läheb villotast veel mööda, Mätas lööb, aga lööb tagumisest nurgast mööda. Vaatame Vaprusel nurgalöök, Sander Sinilait palli taga. Tsenerdus tuleb villota peale, villota on natuke kõrgemal kui Kuharev ja lõpuks Martin Kase paneb. Tanel Tammik näitab ka tehnikat, aga siis lõpetuseks ikkagi kingib palli lihtsalt ära. Kristjan Kask saab nüüd pikalt purjetada. Tema vastas Kerdo Juhkam. Kask läheb löögile ka ja kuidas niimoodi. Ja see pall läheb väravasse ja Vaprus on mängus tagasi. Kristjan Kask 77. minutil. Ja Kase poolt väga hea sooritus. Et väga pikk soolo oli. Juba vaatsin, et saab jälle vastu jalgu, nagu see mäng on mitte korda saanud. Aga püsis püsti ja kuigi löök tundus küllaltki selline söödumoodi, aga pall maandus väravas, et väga hea sooritus. Ma ootasin ka, et selline ja lõppu Sinilaiult pall värava ette, kukub kastis villota. Teeb kurja, et ka nüüd eemalt hirmus purakas Reno Margi. Tammik läheb veel õhuvõitlusesse, Laaneots ka jätkab ja nüüd on see mäng lõppenud. Tartu Tammeka võtab kindla 3-1 võidu. Läheme vaatame, kas saame platsi äärest mõned mehed kätte ka ja mina jätan Tauno teile siia.